Kandidatu independente Constâncio Pinto Kodi Guterres hala'o kampaña eleisaun prezidensiál liuhusi diálogu ba dala ualu iha munisípiu Covalima. Kampaña eleisaun prezidensiál ho tipu diálogu ne'e hala'o iha suku Holpilate, aldeia Leogore, postu administrativu Maucatar, munisípiu Covalima. Kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 11 sei kontinua luta ba povu doben Timor nia moris di'ak. Tanba durante restaurasaun independénsia tinan 20 ona, maibé povu nia vida moris sei mukit hela. Katak ha'u tenke kontinua kontribui ba nasaun ida-ne'e. Ukun rasik an ou independénsia mai ha'u la'ós fin ba luta ida. Ita-nia luta sei kontinua. Luta ne'ebé mak ho objetivu diferente. Maka luta ba oinsá hadi'a povu nia kondisaun. Ita agora iha liberdade atu movimenta ba mai, halo buat ne'ebé mak ita hakarak. Tanba demokrasia. Maibé, ita-nia kondisaun de vida seidauk muda. Povu sei moris iha mukit nia laran. Sai tanis. Tinan 20 ona ita restaura ita-nia independénsia. Kondisaun vida ita-nia povu ninian hanesan hela tinan 100 kotuk. Balu to'o agora uma la iha. Balu to'o agora hahán bikan ida loroloron la iha. Balu to'o agora osan dolar mós la haree ninia oin. Mai ha'u independénsia, ka ukun rasik an ne'e, la iha nia sentidu, bainhira ita-nia povu moris iha susar nia laran. Iha kampaña prezidensiál ne'e, kandidatu independente ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027 ne'e, uza lema hamutuk, hametin Estadu Direitu Demokrátiku no hamaran povu nia matan-been. Husi Suai, Covalima, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.